Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Kreatif Tanpa Batas. Yo, halo Bang Jeffrey. Nah, inilah proses pembuatan tahu dan penggorengan tahu goreng di daerah Bogor, Cijujung, Sukaraja, Kabupaten Bogor ya. Nah, wih, apinya gede banget guys, sampai kabur-burung gitu guys. Ini yang ngegorengnya cakep juga nih guys nih. Wih, si kumis tipis nih guys. Oke, tonton terus, jangan lupa like and subscribe-nya dan tulis komen-komen di bawah bagaimana dan cara pembuatan tahu. Oke, salam kreatif tanpa batas.